Nyob zoo na, nyob rau ntawm no ces kuj yog uas hnub uas noj peb caug nyob rau peb Hmoob toj siab na yom. Hmoob toj siab ces nej tsis vaj tse ces khaub khaub hlab zoo li no xwb na. Hnub ib los ces tij Hmoob ces nyob pawg lug no, peb yuav noj rau tim lub tsev sai kws nyob rau tid no na yom. Ces tab tom nyob ntawm no tos no. Kuj ib pliag ob mus tos lawm yom. Tos txiv qhua thiab niam tais Maim lawv no, hais dab kob thiab kuam nkawd mus thiab. Lawv kam tuaj tsau tug no, Nplooj thiab Hli thiab txiv qhua thiab lawv kam tsau tug tuaj no xwb. Nws kom mus plaub lub tsheb no tab peb lub mus tau, ib hais keeg hais keeg hais tau. Peb lub tsheb tau tas. Ib yam oj thiab kws Tswv thiab hais kuam thiab kws dab kob nkawd ib tug mus thiab tau. Dab kob ni. Li ko tsis muaj neeg mus tos lauj. Coj peb mus saib rau tim no na. Cov tim no ces kwv tij Hmoob coob tshaj plaws na. Tab tom tsau mov nyob rau hauv na. Cov no lawm pem ces kwv tij Hmoob nyob rau, nyob saib. Saib kwv tij Hmoob na, lawv nyob tab tom nyob saib tsheb tej no na. 150. Hnyav dua. Rov qab tig mus tig los xwb na. Mus ua tas tau puas tsawg nyiaj os? Tau ntau os yawg, neb mus mas tau ntau ntag os. Ob los ob tseem lwg muab 10 triệu los. 10 triệu kav tswm còn 30 ni. Poob ntau luaj ko li. Nyiaj ntau no ob tiag li nplooj zeeg. Thaum peb nyob nrad 200.000 ko yus saib cov 2.000. Ob mus ua dab tsi cas ob npim hab laug tag no. Yog hab laug no yog tawg pleb yawg, nrad no tawg pleb, hab tshuaj tshuaj pleev nti. Tawg pleb niam tawg ib voog ib voog li ko na. Tes tes no twb tawg pleb li. Tawg pleb mas tawg tag nrho ntsej muag tawg ib qho ib qho na. Kws mus ua nrad kws hab zoo ni yog zoo lub lawm, kws peb mus ua nrad mas kws mus ua cov niag u xia lob sib txhawb heev no tag li. Cas ob mus ua los ces ob twb tsis pom dawb li no, yav tawm pob heev lawm thiab no. Ua hauj lwm pom zaum sib hnoob xwb. Niam lao động li no, niam hnoob zaum, zaum thiab haus cawv xwb ntau.